Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, auditeurs et internautes, bonsoir. Ivan Collendavelloo commente l'actualité ce vendredi sur Radio Plus. Bonsoir. Bonsoir Ivan. Depi 1 an 56 zour, Ivan Collendavelloo pa okip fonksion Premie Minis adwin dan gouvernman. Me li siez kouma depite backbencher, donk au sein de la majorité, e li gard so lindepandans despri, mem si parfwa, souvan, li pa pe gagn lokazion exprim li lor sertin dosie ki angaz la responsabilite di gouvernman. Dan lemision zordi, nou atann ki Ivan Collendavelloo, san lang de bwa, donk li pou exprim so lopinion lor polemik, par exanp, ki konsern le Speaker de Lasanble Nasional, rapor komision danket Britam, ena egalman zizman Privy Council dan zafer Betamax, kontrovers lor akizision terin a Agus Road, Vacoas, lanket lor lamor Soopramanien Kistnen e itilizasion fon Labank Moris. Donk, egalman, ena enn kestion, se lavenir Mauritius Turf Club avek bann sanzman ki pe amene a sa nivo la. Donk, Nawaz, lalis li deza long, mem si lepei li pa dan perspektiv enn eseans elektoral, sof eleksion minisipal ki finn ranvwaye. Effectivement, la liste est longue. Ivan Collendavelloo, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Donk, bonsoir. Jagdish finn dir li, nou espere ou pa pou pratik lalang de bwa. Nou ava gete ki manier ou pratik ou lalang, apre nou gete ki manier mo fer, mwa. Ou dernie pasaz sur ce plateau, 14 mois de cela, ti tre anime, nou ti an plin lafer Saint-Louis. Quelques jours plus tard, ou ti et revoke kom Deputy Prime Minister. Premie Minis ti apel ou, ti dir ou nom figir lor rapor BAD, seki ou ti apel alepok enn ti bout papie. E ziska zordi, efektivman, nou pa'nn finn trouv se rapor. 1 an apre, l'ICAC pankor apel ou pou ki ou donn ou version des faits dan lafer Saint-Louis. Eski ou sirpri par cet état des choses? Dabor, mo rapel tou dimoun ki akoz mwa ou'nn gagn enn award. Donk, nou bizin dir sa, plas sa on record osi. Wi, wi, ti enpe akter. Felisitasion pou award, me mwa, mo pa'nn gagn nanye ladan. Nou partaz award avek twa. Wi. Ou ti enn akter, enn akter prinsipal dan. Enn ti bout papie, wi, enn ti bout papie. Se seki mo konsidere. Mo panse ki enn zour pou ariv kone kisannla ki ekrir sa ti bout la, lor sa ti bout papie la. Parski mwa, mo kone pena nanye ki mo'nn fer, pena nanye ki ena kont mwa. Mintnan, l'ICAC pa'nn apel mwa sa, pa demann mwa kifer l'ICAC pa'nn apel mwa. Wi. Sa ou demann l'ICAC. Non, me ou ki ou santiman? Ou sertin pena nanye kont ou? Ou irite par sa, ou sirpri ki 14 mwa apre? Ou fer bann komanter dezagreab a mon egar, me ki mwa, ou kone, sa pa deranz mwa outre mesure. Wi. Me mwa, mo sertin sa ki mo dir, se tou. E si ou le kontigne interoz mwa lor la, ou pa. Me selman fer atansion. Komanter dezagreab kan? Be, par exanp, kan ou ale mem lor 700 milion, ki koumadir, mwa, mo'nn gagn 700 milion. Sa mem, mo pa'nn dir ou, non, la. Lor bann emision, mo'nn anrezistre. Ah bon? Me selman, an depi ke de tou sa ki mo bann kamarad dir, mwa, ou kone, mo ena gran lamitie pou bann zournalis e media, zame mo pa'nn rant prose an difamasion kont ki ke se swa. Wi. Donk, lanket, mo les sa. Lanket pena nanye. Mwa, mo pa kone si pa lanket ena kiksoz. Mwa, mo dir, mwa, mo kone pena nanye. Wi. Mintnan, lanket, sa, mo pa kone. Me ma kestion, Ivan Collendavelloo, se ki 14 mwa apre, l'ICAC pankor apel ou pou ou donn ou version des faits. Ma kestion, se ki ou santiman par rapor a sa? Eski ou sirpri ou an koler? Ki ou... Ah, an koler, wi. Wi. Sertennman, mo an koler. E mo ena lezot mo ki mo kapav servi lor la. Parski mo enn dimoun pandan preske 45 an, mo'nn travay, e tou dimoun konn mwa, e ou konn mwa, ou Jagdish konn mwa, mo pa kalite dimoun pou al fer bann konnri parey. E biensir ki mo an koler, e mo ti a kontan kone ki manier mo nom inn rant dan sa ti bout papie la. Me sa, pli tar, lavenir pou dir nou. Mwa, mo enn dimoun, mo ena boukou pasians. Lapasians, se enn gran verti kot mwa. Me nou ava atann, nou ava kone pli tar. E zour nou kone, be la, nou pou konn le rezilta. Wi, ki ti bout papie ou pe mansione la? Sirtou. De sa bout papie ki le Premie Minis ti montre mwa. Wi. Parski se executive summary du rapport du BAD. Se l'executive summary d'un rapor, e non pa le rapor. D'un rapor. Wi, l'executive Rapor de la BAD. D'un rapor ki mo pa'nn trouve, mwa. Dakor. Wi. Parski nou, nou pe fer alizion a rapor BAD. Wi, mo pa kone a ki ou pe fer alizion. Mwa, mo kone ki mo pe fer alizion, se l'executive summary enn rapor. Wi. Wi. Zordi, an konferans de pres, Arvind Boolell pe demann rann piblik se rapor. Eski osi ou an faver de la piblikasion? Okenn problem rann piblik kwa ki se swa. Okontrer, ti pou bon kone sa ki ekrir lor la. Apar le ti bout papie, biensir. Wi. Donk, lakoz sa bout papie la ou revoke? Ou trouv sa enn sanksion sever? Le Premie Minis ti'nn sigzere ki mo step down. Mo pa ti dakor. Wi. E donk, li'nn zize ki li ti a kontan revok mwa, e les mo vinn toutswit a lot bout ki ou'nn koze. Mo'nn eli sir enn platform d'enn lalians. Wi. Mo dakor, mo pa dakor avek sertenn, par exanp, laksion de mo revokasion, sa pa remet an kestion mo lapartenans a lalians ki finn elir, pa selman an 2014, me egalman an 2019. Parski mo krwar ki sa lalians la pe fer dibien pou le pei, malgre tou sa ki nou kapav dir, ou tande, ou koze, et cetera. Mo panse ki si pa ti ena sa lalians la, an 2014, 2019, sou sa Harry Roode, pli tar sou Pravind, nou pei ti pou vremem anba la azordi. Wi. Alor, nou pou vinn toutaler lor lagestion sertin nonb de dosie. Me Ivan Collendavelloo, ou finn kanmem perdi portfey de Deputy Prime Minister, nimero 2 gouvernman. Eski, e sertennman, ou ena le sousi de lav ou loner, ou ti'nn dir li dan konferans de pres, me enn an fini traverse, nou pa tann nanye. Eski ou pa krinn ki sa zafer la res trene ziska prosenn eleksion e ou res kom enn backbencher gouvernman? Ou pa revandik ou pos. Atann, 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 atann. Mo pa sipliy okenn pos ministeriel, zame mo pa'nn fer li pandan tou mo karyer, se pa mintnan, dan mo laz, ki mo pou al sipliy enn pos ministeriel. Nou koumans par la. Me par kont, mo ena enn devwar anver mo bann manb, le ML, mo bann elekter, e sa, se le devwar, se enn devwar de la nasion, enn devwar nasional. Le Premie Minis inn zize ki, a lepok, nou bizin koz 15 mwa de sela, li'nn panse ki sa ti laliny ki ti ena lor sa ti bout papie la, kouma sa pou sorti, sa pou kree li e le gouvernman enn grav problem, e li ti prefer ki mo step down. Se so prinsip a li. Mwa, toutswit le mem zour, mo finn koze, e mo'nn dir mo pa dakor avek so laliny, so prinsip ki li'nn koze. Mo'nn dir li fransman, a limem dabor, e dezieman, a lapres, e an piblik, e mo repet li, mo pena okenn problem pou repet li. Mo an total dezakor avek le Premie Minis lor la, wi, e mo pou kontigne et an dezakor lor la. Wi, me ma kestion se, eski ou pa krinn ki lafer res trene koumsa? E parski, pou mo panse, li inportan ki, kouma ou dir, ou mem, ou bizin lav ou loner dan set afer, me lafer, eski ou pa krinn enn statu quo lor sa dosie la ziska prosenn eleksion? Wi, mo krinn, mo pa dakor ditou avek sa statu quo la, me li pa dan mo lame. Wi, definitivman. Mo pa kapav al fors lame kikseswa pou al dir degaze avek lanket, e mo pena okenn lintansion pou al dir sa, parski, premierman, par respe a linstitision. Malgre tou sa ki dimoun dir, mwa, mo respekte l'ICAC. Mo souvan pa dakor avek zot bann aksion. Sa, se enn lot zafer. Me linstitision, mo respekte li. Si li, li panse ki li bizin swiv enn lign daksion, mo les linstitision fer so travay e mo espere ki li fer li korekteman. Me mo panse, o fon de ou, ou swete kanmem retrouv le kabine ministeriel. Ce n'est pas ça la question. Wi. Pou mwa, dabor, mo bizin, kouma dir, efas tou sa bann koze, bann koze malang ki'nn koze la. Sa, se la premie soz, mo premie lintere dan lafer. E le pos ministeriel, se enn zistwar ki finalman relev di Premie Minis, e non pa de mwa. Wi, ou konsider sa kom enn mank de respe vizavi enn partner dan lalians, ou parti, le ML, li fer parti de sa lalians la? Non, mo pa konsider li koumsa. Mo konsidere ki ena enn dezakor fondamantal lor laplikasion di prinsip ki le Premie Minis krwar li bizin aplike. Mwa, mo pa dakor avek sa. Dayer, mo get, nou kone enn pake lezot ka, nou pa tro sir si pa le prinsip aplike de la mem fason par tou lemond. Me se pa sa mo problem. Evidaman, mo problem, se ki mo pa dakor ki dimoun vinn dir ki mo'nn pran bribe lor enn tender ou ki mo'nn al larg spesifikasion ar lezot dimoun, bann spesifikasion ki zame pa'nn tom dan mo lame, kontrerman a seki ou mem inn dir avek Jean-Claude Delestrac lor sa plato la. Bon. Non, pardon, ou Nawaz sa. Mwa? Wi. Ki mo'nn dir? Avek ki mo ti ena spesifikasion dan mo lame. Mwa ki'nn dir sa? Wi, avek Jean-Claude Delestrac, e mo'nn anvoy ou enn text pou dir ou, ou pe fer lerer, zame mo pa gagn. Mo ti a kontan ekout sa recording la. Ah ben wi. Par laswit. Ben wi, par laswit, non, ti amenn recording la avek ou? Non, mo pa gard dan leker, mwa. Mo pa gard dan leker, mo pa gard dan. Wi, non, parski onetman, mo pa rapel mo'nn dir sa. Se pa grav. Se pa grav. Me de manier zeneral, e mo pena okenn lintansion regle kont ou kwa ke se swa. Tan mie. De manier zeneral, Ivan Collendavelloo, l'ICAC pa forseman zwir d'enn bonn repitasion dan lepiblik. Bon, nou konn kritik ki lopozision fer kont l'ICAC, me an zeneral, dan lepiblik, li pa zwir d'enn bonn persepsion. Dan dernie bidze, minis Finans finn anons lakreasion prosenn d'enn Financial Crime Commission pou konbat frod, koripsion, blansiman darzan. Ou ki ou lopinion lor la? Eski ou panse ki l'ICAC pou bizin integre dan enn lorganizasion ki pli gran, pli vast? Eski bizin demantel l'ICAC? Nou rapel ou ti parmi bann redakter di POCA an 2002 kan ti kre l'ICAC. 20 an apre, ki bilan ou fer de sa organizasion la, dapre ou, de ou pwin de vi? Ou pe kwi manze, enn kouto fer enn ti bobo ou ledwa. Ou pa koup ou ledwa. Ou met elastoplas la, ou rod geri li. E se sa le problem de l'ICAC e de bann kritik. Ok. Wi. Se le MMM ki toultan finn lager kont bann institision antikoripsion. Mo rapel ou le tribinal antikoripsion de Ramprewag, Prem Bissessar, et cetera. E answit, l'ICAC, le MMM ti full dakor, wi, me apre, ti ena Echo avan. Epi Echo, parey. Madam Manrakhan. Se vre ki sa bann institision la finn derape an plizier okazion. Wi. L'Echo, mwa, mo'nn viv lepizod malere de Jayen Katari, kot zot inn akiz Jayen Katari, inn pran larzan, et cetera, ti pre pou aret Jayen Katari. Mo pa ti dakor ek sa. L'Echo inn disoud e answit inn ranplase par l'ICAC. Evidaman, mo le premie a asosie mwa avek bann kritik ki, mo pa pe koz lopozision, mwa, mo pe koz Lakour Siprem, wi, ki'nn fer kont l'ICAC. Me sa pa vedir ki nou bizin disband l'ICAC, parski nou bizin enn organism de lit antikoripsion dan nou pei. Li absoliman neseser. Wi. Mintnan, ou pe koz mwa enn zanr de komision apex, wi, kouma dir, enn Financial Crime Commission. La Financial Crimes Commission. Mo pena nanye kont. Wi. Me nou bizin fer bien atansion ki nou pa alourdi lalit kont lakoripsion avek enn pake tipti, so ADSU, so FIU, so l'ICAC, so CID, tousala, nou met sa anba enn komision ki riske vinn enn mons. E se pou sa ki nou bizin, e mo panse ki se pou sa ki le gouvernman pe fer bien atansion avan ki nou fine-tune le Financial Crimes Commission. Me ou pa san savoir ke lindepandans de l'ICAC est souvent remise en cause. Mo panse a tre move esian. Mo krwar boukou dimoun fer boukou palab. Zot krwar ki l'ICAC ena enn laliny de kominikasion avek le gouvernman. Mwa, mo kone li pa vre. Mais en tout cas, c'est le Premier ministre qui nomme le directeur général de l'ICAC et c'est lui qui renouvelle le contrat. Ben, le Premier ministre aussi nomme le chef juge. Alor, be, bizin ena kikenn ki nom enn dimoun. Wi, me, wi, donk sa, wi, ena kanmem le Judicial Legal and Services Commission ki existe. Sa koze la, se enn koze ki mwa, mo inskrir an fo. Wi. Be, nou met, kisannla ki pou nom sef ziz? Wi. Dir mwa enn kou. Si nou pa met, nou oblize met Premie Minis. Wi, non, me ena le Judicial Legal Services Commission, zot monte laba, ena enn ierarsi dan Discipline Forces Service Commission. Nou kapav. E pou l'ICAC, mo rapel ou, avan ti ena le Appointment Committee, kot ti ena le prezidan, Premie Minis, lider lopozision. Mo ti pou vinn lor la. Nou ena tout sort kalite kiksoz ki nou kapav anvizaze. Nou'nn seye, an 2002, met le Appointment Committee. Li'nn marse o depar. Apre ki'nn arive, of all people, le leader de l'opposition d'alors, Navin Ramgoolam, inn aret al dan bann reynion. E rezilta, kan Navin Ramgoolam inn pran pouvwar, li'nn aboli Appointments Committee e li'nn met sa pouvwar la dan so prop lame. Mwa, mo ti full dakor avek Appointment Committee. Koumadir nou gagn enn konsansis, Premie Minis, sepa prezidan, lider de lopozision, deside ki Me ki ti anpes gouvernman Lalians Lepep retourn a lansienn formil? Revwar, restriktire. Me, be, nou ale mem dan bann konzektir, ki fer sa, ki fer sa, ki fer Ramgoolam inn sanze. Nou pa kone, zame nou pa'nn konpran. Wi, vremem, nanye pa ti anpes Lalians Lepep. Me le Premie Minis d'alors, Sir Anerood, ti panse ki, be, nou gard li kouma li ete. E li'nn res koumsa. Dan nou pei, depi ki nou konstitision existe, nou'nn toultan gagn enn mekanism de appointment ki lor tou bann pos, finalman dan lame Premie Minis. Wi. Ivan Collendavelloo, nou bizin interronp set antretien pou ekout le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal, ki pe anim le National Communication Committee. Kan ou tann prezidan Sesel fer sertin bann komanter pou dir ki nou parlman isi a Moris li mwin sivilize ki o Sesel, linsidan Speaker inplik avek Rajesh Bhagwan, Look at Your Face, pe et difize lor le sit web de BBC, eski antan ki parlmanter, antan ki enn manm dan gouvernman, mem si ou enn depite, konsider ou kom enn manm dan gouvernman, e ou pa santi ou anbarase par sa, par le konportman di Speaker? Se pa par le konportman di Speaker. Mo pa dakor ki nou izol inikman le Speaker dan sa diskision la. Mo dakor ki nou bizin atriste par le spektak aflizan ki nou trouve dan Lasanble. Selman, kitfwa nou pa trouv li, mo pa kone lor televizion kouma li reperkite. Ena trwa depite, pa boukou, ki vremem provok bann insidan ki pa normal dan enn demokrasi. Mintnan, sak Speaker reazir manier ki li reazir. Le Speaker inn sed a la provokasion, me kanmem, li pa normal, pa sipoze. Me kanmem, dakor, okenn Speaker, normalman, li pou retenir li. Me pa tou dimoun kouma Dev Ramna. Dev Ramna, ti enn dimoun, li inpasib devan tou. Alan Ganoo ti inpasib devan tou, antan ke Speaker. Me bann lezot, dimoun koz Deeoolal, Deeoolal. Me Deeoolal ti konn bien ankoler kan li ti anvi, kan li ti provoke, e Dieu sait combien de fois le MMM inn provok Sir Ramesh. Nou koz Madam Hanoomanjee, me sakenn ena so karakter. Mo dakor ki sa finn kree enn klima deplezan. Lademokrasi, li pa sinpleman le tex, me li egalman lezakt. Donk, se enn fenomenn ki nou bizin touzour pran an kont, ki nou bizin toultan sey, de part et d'autre, konport nou dan enn espas demokratik. Mo pou aret la mo komanter, mo panse ki mo'nn dir ase, ou sinon inpe tro. Wi. Wi, non, me le problem est plus profond que ça, Ivan Collendavelloo. Ou pe dir mwa, trwa depite lopozision ki abitie provok le Speaker. Me le Speaker, eski li inparsial? Eski li vi kom etan et inparsial? Donk, le problem, se boukou plis sa la. Enn Speaker, li sipoze inparsial, li sipoze kom enn larbit. Se pa sa la persepsion di piblik e ziska ki lopozision pe mem reklam so demision. Donk, eski ou pa panse ki le problem est plus profond que ça? Non. Non, pa ditou. La ou pe koz enn lot zafer kan ou koz inparsialite. Wi. Avan sa, ou'nn koumans ou kestion lor bann dimoun ki fer dezord e le Speaker ki reazir a sa dezord la. Wi. Mo'nn aret mwa a sela. Wi. Maintenant, l'impartialité du Speaker n'est nullement mise en cause. Li, Si. Dan ki manier? Be, nou ekout enpe bann komanter ki lopozision inn fer, pa zis lopozision, me osi ou ekout bann komanter ki dimoun fer a la radio, lor social media, l'impartialité du Speaker est remise en cause, Ivan Collendavelloo. Mo les libre cours aux commentaires. Mwa, mo ena mo komanter, mwa osi. Tou dimoun ena zot komanter. Dimoun dir Speaker la pa inparsial parski li'nn fer sa koze ki li'nn koze lor Bhagwan. Me mwa, mo dir, nou fode pa nou izol laksion di Speaker, nou bizin get osi laksion de lopozision ki malerezman pa pase dan televizion e se pou sa ki nou gagn bann komanter kont li. Wi. Me apar sa, si le Speaker pe azir d'enn fason inparsial, fode nou dir, be, dan ki manier li'nn montre so parsialite? Eski li'nn fer kiksoz dan le deba ou dan manier ki li prezid le travo ki demontre so inparsialite? Evidaman, nou pa kapav anpes enn Speaker ena lakouler politik ki li ena, me sa pa ve dir ki li pa inparsial. Wi, zisteman, me lor kouler politik, eski ou pa panse bizin fer enn refleksion lor lamanier ki nou nom enn Speaker, ki nou nome kom Speaker? Par exanp, eski dapre ou li normal ki enn dimoun ki'nn fer campaign manager dan enn sirkonskripsion dan enn eleksion, apre eleksion, sa dimoun la nome Speaker? Eski li normal ki enn kandida bati, tou zis apre eleksion, li nome kom Speaker? Eski ou pa panse bizin fer enn refleksion lor bann dimoun ki bizin nome kom enn Speaker e lafason ki dezign enn Speaker? Ena mem propozision pou enn kandida. Mo pa kapav anpes dimoun reflesi. Si ou anvi fer enn refleksion, fer ou refleksion. Mwa, sa ki mo kone, ena enn manier pou nom Speaker. Mintnan, kan nou anvi sanz sa manier la, be nou sanz li, epi nou gete ki manier nou pou fer. Non, me ou ki ou lopinion personel lor la? Mwa, mo panse ki le sistem, se enn bon sistem. Se le sistem ki ena kour a Westminster. Pa bliye, ena le Speaker Martin, ziska ena 15 bann ane, li'nn oblize demisione parski li ti pe fer enn pake bann zafer ki pa ti bizin fer kom Speaker. Le Speaker Bercow, selwi ki ti la ziska resaman, be, li'nn montre bann sign dan le deba de Brexit, li'nn dir li ki manier li an faver enn parti de Lasanble kont le gouvernman. Be, ki ou pou fer? Dimoun, se dimoun. Mintnan, si nou oule al met an koz le sistem de nominasion, mo pa pe anpes le deba, mwa. Mo dakor ki nou ena enn deba, me dir nou ki manier nou fer li, les nou gagn enn konsansis dabor. Ou an faver enn kandida de konsansis ant gouvernman e lopozision pou enn Speaker? Oubien enn Deputy Speaker ki sorti de ran de lopozision, sa ou dakor? Non, zame pa finn ena sa. Wi. Ou kone, dan lepok an 63, kan, dimoun inn bliye sa, kan Vaghjee ti'nn eli Speaker, lakor, sete ki Gaëtan Duval ti pou vinn Deputy Speaker. Wi, sete Marc. Jagdish rapel sa. Wi, rapel, wi. 63, sete lakoalision dernie ler, All Party. Bann kasik di Parti Travayis, sirtou Satcam Boolell, Harold Walter, tousala, zot al get Ramgoolam, zot dir li, "E, ou pou al met Duval Deputy Speaker, be parlman pou vir anba lao." E se la kot Ramgoolam inn reflesi e li dir, "Non, non, non, nou met Radhamohan Gujadhur," avek bann konsekans ase dezastrez lor lakanpagn di PMSD dalor, pa neseser ki nou retourn lor la. Me ki ou pou al donn speaker a lopozision, deputy speaker a lopozision, me se lafin de la demokrasi. La demokrasi, se kwa? Majority government. Wi, me an Nou le, nou pa oule. Le parleman pa oblize zwenn, kouma inn montre an 2014, konstitisionelman, mo pe dir. Politikman, se enn dezas. Parlman bizin zwenn enn sel fwa, se pou le bidze, lalwa de finans. Apar sa, le speaker, li la, li bizin enn emanasion de la mazorite. Se nou konstitision ki dir sa. Donk, finalman, pou et kler, ou satisfe avek laktiel speaker? Avek so prestasion? Eski mo pe poz ou la kestion? Zame nou pa satisfe avek ki ke se swa, parski nou touzour bizin ena enn eleman kritik. Kouma nou dir dan lekol, there is room for improvement. E nou bizin touzour gard laplas. Mo sir ki le speaker inn bizin retenir le leson de komanter toutafe negatif ki li'nn gagne, mem di prezidan Sesel. Mo sir ki li bizin, mo pa'nn koz avek le speaker, hein, mo bizin dir ou fran, fran, koumsa pena okenn dout dan lespri de bann dimoun ki pe ekout mwa. Mo pa'nn koz ek li, me mo sir ki le speaker bizin pe reflesi lor bann insidan ki ena. Wi. E kouma ou reazir kan ou trouv enn lider lopozision pe interoz enn minis, enn de, enn esanz de kestion-repons, e le speaker dir li pa, zot pa pe adres li, li kit lasal, li ale, li fer walk out? Li ena kitfwa so rezon. Nou bizin demann sa kestion la, nou bizin demann o speaker. Me antan ke manm de Lasanble, mo pa krwar li'nn fer enn walk out. Mo krwar li'nn ale pou Li'nn sispann laseans. Wi, li'nn sispann laseans ki li gagn drwa. Wi. Fode pa bliye, ena enn standing orders, dir ou li gagn drwa sispann laseans, apre li'nn retourne selman. Donk, Wi, e Ivan Collendavelloo, dan lepase, ou finn fer parti du MMM, enn lekip bien organize. Zot enn moman met enn bando nwar otour zot labous parski pa ti pe reponn a bann kestion, pa les zot koze. Eski zordi, si fer sa, sa bann manm la kapav retrouv zot plas dan parlman avek le speaker aktiel? Eskiz mwa, mo souvenir, se ki nou pa ti met bando nwar la dan parlman. Nou ti met Wi. Banderol nwar la, bando nwar la, dan sime Lindepandans, O moman zot pe rantre. O moman kot nou pe rantre. Wi. Sa, se enn lot zafer konpletman diferan. Nou manifeste nou mekontantman dan lari. Se pou sa ki, kan bann depite MMM ti met bann pankart, "Demisione Ivan", mo pa ti mekontan parski li ti pe viz mwa, me parski li ti enn atint a lademokrasi. Dan lemisik. Dan lemisik. Ou pa gagn drwa fer sa bann zafer la. Wi. Nou ena bann presedan, hein, internasional. Si ou get bann ruling ki'nn done o Ghana, be, inn montre ki ou pa gagn drwa fer sa bann zafer la. Me ena trwa depite, zot latet inpe, mo pa kone, zot fristre, ki zot problem ete. Parski, par ayer, fode pa ki nou bliye ki lopozision an zeneral, mo koz tou bann depite, laplipar bann depite MMM, nou bann depite travayis, Fabrice David, mem Ehsan Juman, et cetera, zot bien respektie du speaker. Nou pa, zot pena. Bon, zot swiv tou le walk-out kan ena bann walk-out, me zeneralman, zot adres zot a Lasam dan le respe de linstitision. Wi. E nou pa bizin rann zot omaz, parski se normal ki zot fer. Wi. Me kouma ou trouv le fonksionnman de nou demokrasi parlmanter? Parski le parlman, mo rapel ou, se le tanp de la demokrasi, se enn lie kot nou trouv le prinsip de accountability ki et mis an ev, minis rann kont, kouma dir koze, reponn a bann kestion. Par exanp, le question time, eski ou an faver ki, donk, alonz inpe letan ki aloue a la trans de kestion-repons? Parfwa, nou trouv enn trans de Prime Minister's Question Time, Premie Minis reponn enn sel kestion. Eski li normal? Eski pa ena pou amann standing orders pou donn plis letan pou ki lopozision kapav poz bann kestion dan parlman? E sa, mo'nn travay dan le group parlmanter MMM, mo kone avek ki disiplinn nou ti pe apros sa. Sa fwa la, mo kanmem etone. Mo get dernie insidan ki'nn arive. Assirvaden ena enn kestion lor Angus Road. Wi. Li kestion nimero 4. Me tom dakor ant zot, mo kamarad. Tou le trwa premie, pwiski samem ki ou pe rode, be ou retir ou kestion. Me seki sa ki Fabrice David inn fer. Seki Fabrice David inn fer. Me pa Reza Uteem. Reza Uteem inn persiste, li'nn poz so kestion, apre li dir li pa pou poz kestion siplemanter. Me se enn mekonesans. Mo etone ki enn dimoun kouma Reza Uteem, li pa'nn realize ki sa ouver lavwa, les mwa fini, ki sa ouver lavwa a bann depite di gouvernman poz kestion. Non, me si ou pe pran sa lexanp de seki finn pase se zour la, la kestion de Reza Uteem e la kestion de Khushal Lobine ti ena tre a enn sel size, lakart idantite biometrik. Le Premie Minis inn reponn a sa kestion la. Me li'nn reponn zis a sa kestion la. Tou le de ansam. Non, non, alor ki la prosenn, li'nn reponn a de kestion ki lie a enn sel size. Wi, me non, get sa. Ou drafte enn kestion. Nou, letan lontan, nou drafte kestion la an group. La, klerman, zot nepli pe travay an group. Sakenn drafte kestion manier ki li anvi. E zot ekrir kestion la dan tel manier ki li ouver laport pou Premie Minis la donn enn long repons. E a sak fwa, mo'nn analize mwa, sak fwa ou trouv repons la, li pe reponn enn parti de la kestion. Zot poz long, long kestion, be normal, zot pou gagn long, long repons. Wi, non, me Be wi, non, me nou osi, nou swiv seki inn pase sa zour la, Ivan Collendavelloo. Kan le de depite de lopozision dir zot pena supplementary question, ou trouv trwa backbenchers du MSM pe vinn poz bann supplementary questions pou donn lokazion de manier, bann kestion zeneral, bann kestion ki Premie Minis inn fini reponn. Ou trouve ki pe buy time. Sete flagran. Ekoute, si ou ti ena enn tigit konesans de pratik parlmanter, ou retir ou kestion, osi sinp ki sa. Ou pa persiste, me le jeu demokratik ki ou pe koze, koze, koze la, dan ou bann komanter, tou sa, sa ve dir ki depite gouvernman, li pa gagn drwa poz kestion parlmanter, mem si ou panse ki li enn kestion kouyon. Non, mo pa dir kouyon, me sa, se ou ki mem si ou panse ki so kestion pe buy time, whatever it is, li gagn drwa poz so kestion. Be Reza Uteem pa konn sa. Zot pa konn sa dan MMM, apre tou sa bann ane zot dan lopozision parlmanter. Mwa, mo dir ou fransman, mo'nn dekouyone kan mo'nn trouv latitid de lopozision. Mo dir zot, mo ti konn zot pli malin ki sa. MMM sirtou, zot boukou pli malin. Fabrice David, enn zenn depite koumsa, li, li'nn fini konpran sa. Enn depite sevrone kouma Reza Uteem pa'nn konpran sa. E pa fer mwa krwar lezot zafer. Me sa kre enn fos persepsion ki Premie Minis inn zwe sove lor kestion Angus Road. Non, li kapav kre persepsion ki li oule. Ou'nn poz mwa kestion lor lademokrasi. Mo pe reponn ou, sa trwa depite la, zot gagn drwa poz kestion ki zot anvi, parski se lademokrasi. Ou pa ti bizin ouver laport, mo kamarad. Ou si ou malin, sa kantite malin ou ete, sa kantite lexperyans ou ete, ou al ouver sa laport la, alor ki ou kone. Me tir ou bann kestion, les vinn lor Angus Road. Enn laport de sorti pou le Premie Minis. Bare, pa ti pou kapav bare. Si zot ti ena telman munision. Me mwa, mo panse ki ofet, se inn fer sa expre. Zot pa ti anvi poz sa kestion Angus Road. Ah bon? Mwa, mo panse, se enn mizansenn, se pou sa ki Reza Uteem pa finn retir so kestion. Sa amenn nou lor Angus Road, zisteman. Tou seki Roshi Bhadain dir lor lafer Angus Road ki konsern lapropriete prive di Premie Minis, ki ou komanter lor sa dosie la, a premie vi? Mo atann avek gran inpasians le debi de deba an Kour Siprem. Wi. Parski, fransman, mwa, mo nepli konpran. Mo ekout enn parti, mo ekout lot parti, mo enn avoka, mo pa'nn lir bann prosedir, biensir, mo get sa ki ena dan zournal, sakenn vinn avek so bann argiman, be fode enn ziz Lakour Siprem ki pou desid sa. Dan nou konstitision, ena enn zafer ki apel Lakour Siprem. Ou pa panse ki Premie Minis kanmem dwa sertenn explikasion lapopilasion? Be, li'nn donn lexplikasion ki li'nn done, e li'nn dir koumsa, be, li pou rezerv li ledrwa an Kour Siprem. Mo bien kontan, li'nn dir li pou pourswiv Roshi Bhadain, e mo bien kontan, Roshi Bhadain inn dir, "Mo atann twa kan to anvi." Anfin, fason de parle, Eben, nou va get rezilta. Wi. Se tou kom komanter ou kapav fer lor sa dosie la? Se le sel komanter ki enn dimoun ki obzektif, ki realis e ki respekte so pei kapav fer. Ou legalis, sirtou. Mo pa legalis, mo respektie de mo konstitision, kouma nou dir li plizier fwa. Alor, mo espere ki le dosie Britam ou enn tipe pli bavar. Donk, lansien ziz Domah e so bann aseser finn donn zot rapor ki finn et randi piblik par laswit. Ena bann, inn rekomann ki fer bann lanket lor sertin dimoun parmi Roshi Bhadain, bann dimoun dan BDO, et cetera. Dosie Britam, mo panse ou konn sa dosie la, ou ti dan gouvernman kan ti, donk, demantel la BAI. Demantel la BAI, Roshi Bhadain ti, avek so lekip, tousala ti pe negosie. Ki ou komanter lor sa rapor Britam? Roshi Bhadain, li, li pe vinn dir ki a okenn moman pa ti ena enn lof formel de bann Kenyan pou aste bann shares dan Britam, donk a oter de 4.3 miliar de roupi. E donk, li dir ki sa 1.9 miliar de roupi ki swadizan inn volatilize, ki swadizan inn detourne, whatever, li dir sa kas la mem pa existe. E li dir Dev Manraj, limem, li vinn dir devan lakomision ki pena okenn dokiman ki prouve ki finn enn lof de 4.3 miliar. Alor, dikote gouvernman, Attorney General pe dir, zot pe al ver the STAR Initiative, Stolen Asset Recovery, ki tom sou Labank Mondial, Nasion Zini, et cetera, e zot pe dir, bizin kone kot sa 1.9 miliar la finn ale. Ou ki ou lopinion lor sa kestion la? Dabor, ou panse mo pa'nn ase bavar avan sa? Ben, ou pa gagn lokazion, deziemman, petet. Lor Angus Road, ou dir mwa nou antann lakour. Deziemman, mo espere lor la, mo dir mwa nou antann lakour. Deziemman, ou kestion, se limem enn komanter. Mo'nn lir le rapor Domah. Ase konplike pou dir sa, hein. Mo kestion pa enn komanter, mo kestion se enn miz an kontex de fe. Non, ou kestion se enn komanter, bann oditer pou kapav konpran. Me se pa grav, parski li bon ki dan nou esanz nou bann lide avek bann komanter. Nou get bien. Tout lafer koumans par enn koze ki dir ki MMI Holdings finn ofer 4.3 miliar de roupi pou lezaksion Britam. Wi, Sidafrik. MMI Holdings de Sidafrik. E nou kone ki alafin, 2.4 miliar inn ofer par misie Munga, ki enn Kenyan. Kan mo lir le rapor, ena de laspe. Ena premierman laspe ki mo apel politik, dan le sans le pli larz di term, kot Bhadain severman blame pou lafason ki li zer so minister, ki li ekart bann fonksioner, li e misie Deerpalsing, manier ki zot apel bann kontab, bann profesionel. Mo bizin dir ki mo partaz an tou pwin de vi, sof sur le langaz, petet, ki bien konplike, sur les critiques, parski momem, mo'nn fer lemem kritik lor Roshi Bhadain. Mintnan, nou vinn a laspe le pli serie de la kestion. Eski 4.3 miliar inn ofer oubien pa ofer? Kan nou lir le komansman di rapor, li paret ki lakomision pe aksepte ki 4.3 miliar ti'nn ofer. Me kan nou lir lafin di rapor, ou plito le milie di rapor, ki nou trouve? Se ki, ofet, napena okenn prev, apar koz koze, ki misie MMI. MMI ti'nn ofer 4.3 miliar. Bon, si pena okenn prev, se la kot lakomision, apre 5 an, deside pou dir, be, vomie nou les sa dan lame CID pou fer enn lanket. Savedir nou retourn o pwin zero. Me ki lanket CID pou al fer aster? Ben, li'nn desarz so responsabilite, ou panse, lakomision danket? Ben non, li enn ave dinpwisans. Dayer, li dir li limem ki li'nn apel sa ki li'nn tir, sa ki li apel enn summon notice lor bann Kenyan, e ki bann Kenyan inn avoy li promne. Mo kapav servi enn lot mo osi, si ou anvi. Me inn avoy li promne e pa'nn responn a so summon notice. Bon, be, bann Kenyan, zot dan Kenya, zot antoure de zot souverennte, nou ava gete ki zot fer. Mintnan, eski mo espere ki CID kapav trouve ki ti ena 1.9 miliar ki ti lor latab e ki'nn disparet desi latab? Me si devan lakomision danket, okenn dokiman pa'nn depoze pou prouve ki ti ena enn of de 4.3 miliar, me kot CID pou al gagn prev? Wi, otan dimoun... Sa, ou al dimann CID, ou pa dimann mwa. Enn avoka dexperyans. Non, mo pa konn le dosie. Aster ki CID pou koumans demar so lanket, li ava al rode. Mo sipoze li pou al Kenya, li pou al koz avek bann Kenyan, li pou al dimande eski ti ena 4.3 miliar vremem ki ti'nn ofer, li pou al demann MMI Holdings. Sa ki mo trouv etonan kanmem, se ki 4.3 miliar, se pa enn ti lamone. Wi. Si enn dimoun pe anvi aste enn zafer pou 4.3 miliar, be li met li lor papie. E mo pa pou konsider li, si li nek koz koze, li dir mwa, mo pou donn twa 4.3 miliar, parski li fasil sa. Ou get mo loto, ou dir mwa, e, 1 milion roupi, mo aste sa. Be selman mo le trouv ou sek avan mo kone ki ou pou aste mo loto. Wi, me lor sa bann lezot laspe, par exanp, inn detourn bann prosedir, oubien nou mem tann dir ki inn tamper avek bann minutes de bann meeting ki finn ena o Kenya. Donk, ou panse lor la ena bann ground serye pou ki charge bann dimoun? Non, tamper avek minutes lor Kenya, se pa enn lakizasion lor Roshi Bhadain. Non, non, zame mo pa'nn dir ou se lor Roshi Bhadain. Wi, wi, non, nou eklersi sa bien pou ki tou dimoun konpran. Wi, wi, mo pa'nn dir, mo pa'nn mansionn Roshi Bhadain. Li enn lot zafer sa. Wi. Me eski ou panse ki ena bann ground solid pou ki kapav demann lanket kriminel lor sa bann posib ofans ki'nn komet la? E CID prosed. Sur la base du rapport, non. Sur la base du rapport. Se pou sa ke le ziz Domah dir, mo ti a kontan ki se, mwa, mo nepli kapav, mo les CID, mo ti a kontan ki CID fer sa travay la. Bon, nou fini konpran ki mo panse dan lanket di Central CID apre 6 an, lor enn zafer parey. Wi, e ou, kan Lavenir pou dir nou ki pou arive avek sa lanket la. Wi, antan ki avoka, ou panse CID kapav ale al interoz Roshi Bhadain e bann reprezantan de BDO la, se stad, e lor enn zanr de private, enn zanr de prosecution ou... Ah, bien sûr, le Police Act donn pouvwar a lapolis dal interoz tou dimoun ki li anvi, me bien sir, lalwa protez sa bann dimoun la e donn zot le drwa pa reponn a bann kestion. Mem si sa bann dimoun la inn depoz enn demann de judicial review an Kour Siprem? Wi. Sa, se enn lot zafer ki mo'nn tande souvan, ki parski ena enn case, mo'nn tann sa dan lafer de Roubina Jadoo, enn polisie ki'nn dir, akoz ena enn judicial review, pa ti kapav interoz bann avoka, se lafimistri sa. Enn judicial review, li pa anpes lapolis fer so lanket. Alor, si ena, be, li fasil sa. Dimin, dimoun krwar ki mo'nn touy kikenn, mo nek close enn judicial review, kan lapolis vinn aret mwa, mo dir, "Sorry, judicial review, mo atann judicial review." Non, nou... Wi, e kanta la Star Initiative anonse par Attorney General, ki ou panse lor la? Mo pa'nn diskit avek Attorney General lor la, mo pa'nn etidie le Star Initiative, mo pa kone, me mo'nn tann bann komanter. Ena bann komanter ki dir Star Initiative, li aplike inikman ki kan ena enn kondanasion. Mo pa kone si pa li vre oubien li pa vre. Attorney General, mo sir li kone ki li'nn fer kan li'nn fer sa. Lor lafer Betamax, Ivan Collendavelloo, donk kan ti'nn rezilie le kontra de Betamax, ou ti dan gouvernman, ou ti dan Konsey de Minis, epi finn ena bann kontestasion, lafer inn al ziska Privy Council, ki'nn donn gain de koz a Betamax e la STC, avek larzan de kontribiab, inn bizin dedomaz Betamax. Mintnan, gouvernman pe anons enn komision danket lor ki manier ti alwe le kontra an 2009, me osi le sirkonstans ki'nn amenn a la reziliasion di kontra. Mintnan, a son tour, Vikram Bhunjun, li'nn loz enn case an kour, li pe mem ziska dir ki, be, eski Leta morisien pe inzer dan enn desizion ki Privy Council inn pran, eski se enn zanr de contempt, ant gime, dan enn desizion di Privy Council. Lor la ki ou bann komanter ete, sirtou bann komanter legal lor sa kestion la? Premierman, lebaisman devan le talan de sertin dimoun konplik bann zafer lepli sinp. Lafer est extrêmement simple, lafer Betamax. Kan sa finn al Lakour Siprem, nou koumanse, ena enn larbitraz. Wi, Singapour. Ki donn rezon a Betamax. Betamax gagn tan miliar. Wi, 5 miliar. Leta, STC al devan Lakour Siprem. Fer lapel. E li dir kas sa award la. Wi. Lakour Siprem vinn dir wi, li kas sa laward la lor enn pwin presi. Eski larbit ti konsider enn seksion du Public Procurement Act? Ti pwin, nanye ditou sa. Wi. E Lakour Siprem trouve ki larbit pa'nn finn get le Public Procurement Act. Kan li al konsey prive, konsey prive dir, me non, Public Procurement Act pa ti ena nanye a fer avek enn zafer kontra. Bien sinp. Me apar le Public Procurement Act, be ena enn pake zafer dan lafer Betamax ki sa pa finn rezi par Lakour Siprem, ki bann avoka pa ti plede, setadir tout le sirkonstans dan lekel inn donn sa kontra la a lakonpagni Betamax, lamanier ki lakonpagni finn forme, lavites dexekision, e ki manier enn bato inn vini. Mo pa pe pronons mwa d'enn kote ou de lot. Tou sa ki mo pe dir ou, se ki Lakour Siprem pa ti pronons li lor sa bann zafer la. Le Privy Council pa pronons li lor sa bann zafer la. Donk, Leta morisien, li toutafe ouver pou li dir, aster mo le fer enn lanket lor sa bann sirkonstans la. Wi, donk, li abilite a fer sa. E koumsa, nou kapav kone pou pli devan ki manier nou anpes enn Betamax bis kapav rearive. Se sa, protez nou Leta, e mo panse ki lakomision lanket pou reisi fer li, si tou dimoun zwe le jeu, bien sir. Li zistifie. Donk, pou enn komision lanket, li zistifie absoliman. Non selman li zistifie, mo ti pou bien sagrin si pa ti ena enn komision lanket. Mwa, depi toultan, mo dir, bizin enn komision lanket lor lafer Betamax. Depi 2015, mo dir sa. E parski se pa enn zafer lakour ki pou al rezoud lafer Betamax e le konsekans de lafer Betamax. Se vremem enn lanket pouse. Kouma finn ena dan Britam, mem avek de move rezilta, mem avek non-rezilta, me omwin bizin enn lanket. Eski ou an faver enn komision lanket lor lafer BAI? Parski nou, dan le rapor de lex-ziz Domah, li'nn fer sertin komanter, li dir bann dimoun ki'nn demantel le BAI, zot pa'nn azir de fason profesionel. Donk, eski ou pa panse ki tou lafer BAI bizin enn komision lanket? Lafer BAI depas lafer Betamax sur plusieurs aspects. Premierman, dan lafer BAI, ena bann sitwayin morisien ki viktim. Mo panse se sa la soz prinsipal ki bizin preokip nou. San ki nou tom dan bann exe de demagozi e san ki nou fer le bidze morisien ki al pey pou bann viktim. Li bien konplike. Inn ena deza le rapor. Jusqu'à présent, beaucoup d'argent public a 20 milliards. Ah, bon, beaucoup d'argent public a déjà été injecté, pas dans la compensation des victimes. Wi. Me pou sov bann konpagni, bann ex-filial de BAI. Ou bizin pran bann desizion kan bizin fer pran li. Me nou pa la pou fer enn deba lor BAI, parski nou ouver enn size ki nou pou res ziska demin gramatin, sa, hein. Mwa, mo'nn lir le rapor Nicky Tan lor BAI. Nou bizin lir le rapor Nicky Tan. Enn komision lanket, mo pa tro trouve ki sa pou amenn nou azordi dan lafer BAI. Lafer BAI deryer nou. Mintnan, ena bann arbit ki an ze, ena bann kes lakour, bizin les sa prosesis zidisier la fer la. Li parey kouma Betamax. Ti enn zafer dan lakour, be les prosesis zidisier. E sa osi, li pa deryer nou? Apre nou fer lanket. Betamax egalman pa deryer nou? Wi, wi, be, mintnan nou fer lanket, parski Lakour Siprem, tousala deryer nou. Wi. Par kont, BAI, ena ankor bann kes ki dan lakour. Ena larbitraz. Wi, me le viktim, se viktim di demantelman, pa viktim de la BAI. Apre demantelman ki zot finn peye. Non, mo bien sagrin. Zot pa bann viktim di demantelman. Zot viktim de sa skim ki ti met an plas e ki ti met an ze. Le skim ete sinp, sa. Wi. Mo pran ou lamone, mo dir ou pou gagn 15 poursan lintere. Pou mo pey ou lintere, mo al pran larzan Nawaz. Enn parti mo pey ou lintere, ou kontan, ou pe gagn 15 poursan, lot parti mo met partou. Sa mem ki apel Ponzi. Wi. Li pa enn skim intelizan, sa, hein? Wi, me le klian touzour ete peye. Sa ki Jagdish pe rod dir ou la. Tou sa bann peripesi ki zot pe traverse la, sa fe swit o demantelman di BAI. Sa ki nou pa realize. Wi. E kanmem, nou bizin konpran, le MMM ti konpran sa depi 2013. Si ti pa ti aret sa zafer la, ziska Rodrig ti pou ipoteke. Pa zis Rodrig, Moris tou ti pou ipoteke. Kouma get sa ki arive an Karaib. Bann pei CARIBCOM ankor pe peye. Donk, fasil dir, ah, bann la ti pe peye. Wi, bann la inn peye. Sa mem le ze. Sa mem sa trik la. Sa trik la, si ou ti ena enn computer kot ena tou larzan, tou rekord bann dimoun ki pe gagn pansion, avek bann salesman ki ale met tou larzan laba, ki pe, mwa, mo ena fami inn met 1 milion roupi, zot ti kas lump sum alepok. Mo'nn dir li fer atansion, retir to kas. Li'nn al retir so kas bien avan. E non, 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 li bien fasil vinn rakont bann zafer. Sete enn skim danrisisman kriminel. Parey kouma ti ena depi avan e ti bizin demantel li. Mintnan, nou kapav debat a longer si Badin inn bien fer, pa'nn bien fer, si gouvernman inn bien fer, Anirudh, Vishnu, Collendavelloo inn bien fer. Tousala nou kapav debat. Me selman, alabaz, sete enn krim ki ti'nn fer anver lanasion morisienn. Wi, me lopozision fer boukou komanter pou dir ki bann komision danket de nos jours pe vinn enn outi politik pou regle bann kont politik. Ki ou reaksion lor la? Be, depi Badri Dabi, dimoun pe dir sa. Se pa mintnan ki dimoun dir sa. Me li pa vre. Dimoun kapav dir sa ki li anvi dir. Me ou fer enn komision danket, ou met enn ziz dan Lakour Siprem. Savedir ou pe dir ki Victor Glover, depi lepok Badri Dabi, inn fer enn skim politik, e tou sa bann, pa finn ena mem zafer, nou ti pe dir lor ziz Ahmed, kan ti ena zafer di Kanal Angle, nou ti pe dir tou sa regleman de kont politik, nou, ale mem Moris, se the eternal story sa. Me enn komision danket, ena dan nou lalwa, par expre. Mintnan, nou ena l'ICAC, ki enn komision danket permanant. Ankor enn fwa, ou tann dir, regleman de kont politik. Be, li pou ale mem sa. Moris li koumsa. Nou pa kontan bann zafer lanket, tousala. Be, li pou ale, sa koze la pou kontigne sa. Wi. Me l'ICAC, lapolis, ou konn tre bien ki zot soufer d'enn defisit de kredibilite dan lopinion piblik. Mo pa dakor avek ou. L'ICAC ek lapolis, li soufer d'enn defisit de kredibilite dan labous kat lider. Se tou. Epi, ena bann dimoun ki ekout zot. Se kat politisien ki nek pe, ale mem, ale mem, pena, mo pa le rant dan enn deba, enn prose dintansion non pli. Me li pa vre ki le defisit de kredibilite existe dan lopinion. Kan mo dir ou, kouma dir, tou dimoun, personn na pa fer konfians lapolis. Wi, lapolis, l'ICAC, ena so bann defo. Personn pa an dekonvenir. Me se pa pou enn rezon pou al met an dout lakredibilite d'une enquête sur la corruption. Nou kapav dir bizin bien, fer bien. Me mo kapav dir enn zafer, le Parliamentary Committee, le komite parlimanter, an pann parski lopozision pa pe partisipe. Le Appointment Committee, an pann parski le lider de lopozision pa ti partisipe. Me nou ti bizin met latet ansam. Kikfwa, larepons a tou sela, se sa ki mo ti prone. Se ki, e seki le prezidan de Sesel inn dir, me personn pa tro pret latansion lor la. Se ki ena enn sistem de komite parlmanter lor lekel nou ti bizin reflesi. Eski lor sertin size d'inportans nasional, tel ke ladrog, lakoripsion, laviolans domestik, eski nou pa ti bizin enn komite de tou le parti ki asize an permanans pou get sa? Me sa, nou bizin reflesi lor la. Li pa dan nou kiltir demokratik. Par kont, o Sesel, tou kiksoz pas dan komite parlmanter. Wi, bann select committees, ou pe dir mwa? Bann komite, wi, nou kapav apel li par non ki ou anvi. Se pa ki ete ou fer bann depite la koz koze ansam, li tre, tre bon. Parski li permet enn esanz dide dan le, premierman, in camera, ki tre bon pou la, hein, kalme le deba. Me li pa dan nou kiltir. Wi, se pa kwa lafot o parlmanter zot mem, setadir sakenn redi laliny, pena enn lantant, pena dialog. Antierman dakor, wi. E bann parti, sakenn pa oule, sakenn oule mark pwin dan so fason. Nou pa kapav amenn lalwa lor reform elektoral, mem lor finansman parti politik. Mo antierman dakor ek ou, lor finansman parti politik, lor reform elektoral, nou ti kapav inn bien fer. Me a sak fwa, mo pa le fer enn problem lopozision gouvernman, me a sak fwa, mettons les choses comme ça, se ki li pa'nn marse. Lareform pa finn aboutir. Pourtan, Bondie kone depi kan nou pe koz sa reform la. Parski ena bann ego, bann konsiderasion politik partizan ki rant an ze? Wi, posibleman, posibleman, parski kifer li ki pe fer sa? Nou ti gagn mem zafer kan nou ti pe rod fer larepiblik. Me finalman, nou reisi fer li. Nou gete, let's hope for the best for Mauritius. Enn komanter, Ivan Collendavelloo, lor lafer Kistnen, ena enn lanket zidisier ki ankour. Donk, o depar, ti pe dir ki misie Kistnen inn swiside. Me o fil di tan, nou trouv bann eleman ki'nn prezante ankour e mintnan pe plis privilezie latez de domisid, de meurtre. Lapolis, la MCIT sirtou, inn les de plim dan le kad de set afer. Ki regar ou porte sur tout lafer, sur lafer Kistnen limem, sur lamanier ki lapolis inn fer lanket e sur le rol ki se group davoka batize les Avengers finn amene dan sa zafer la? Bon, be, bann avoka fer zot travay. Mo pa tro dakor kan enn avoka vinn detektiv, parski se pa le rol de lavoka de fer la deteksion de krim. Le rol de lavoka, se de prezant le case de so klian. Zot dir zot fer sa parski lapolis pa fer so travay kouma bizin. Wi, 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 mo tann sa bien. Mo pe sinpleman dir ki mwa, mo pa dakor koumsa, mo pa ti pou fer mo travay koumsa. Mo gagn drwa dir li. Wi. E le mazistra pe ekoute. Mwa osi, mo inpe interloke par sa manier ki lapolis inn fer lanket. Me mo sir ki lamazistra pou ena bann komanter pou fer. Dayer, li pa'nn priv li de komanter pandan le kour de deba devan li. Nou gete ki pou arive, mo espere ki le krim Kistnen pou et rezoli. Nou espere ki nou pou trouv bann rezilta, parski li pa normal dan nou pei ki enn dimoun kapav trouv lamor e ki nou pa gagn latras di koupab. Mo ena linpresion se lapremier fwa ki mo trouv sa, si mo fer erer, ou koriz mwa. Inn nom enn komiser de polis par interim. La, li donn lie a tou sort de spekulasion la. Wi, donk, kifer bizin nom enn komiser de polis par interim? Ki ou panse lor la, ou? Kontrerman a seki lakonstitision prevwar, kouma kwa, there should be a commissioner of police, there shall be a commissioner of police, there shall be a chief justice, there shall be. Pena probation. Ena, lakonstitision, pa dir, ena trwa ou kat manier nom enn dimoun. Premierman, substantive capacity, ki toultan ete pou le komiser de polis. Dezieman, enn interim, se lorski le titiler di pos inn al an mision, inn tom malad, bann zafer koumsa. Trwazieman, on probation, me ki pa fer pou enn pos de sa lanvergir la. De sa lanvergir la. E katriemman, ena bann interim san ki ena enn substantive officer. Sa inn arive dan Mauritius Standards Bureau. Lakonstitision dir nou, there shall be a commissioner of police, e lakonstitision dir nou ki pou met enn komiser de polis deor, fode ou ena enn prosedir. Mo pe dir ou sa ki lakonstitision dir. Mintnan, linterpretasion de lakonstitision, se zis Lakour Siprem ki kapav fer sa. Personn pa le met okenn kes dan lakour, ki mo trouv etonan. Ah bon? Alor ki bann lopozision toultan dir, "Mo pou al lakour, mo pou al lakour." La, mo pa trouv personn ki dir, "Nou le teste sa seksion la dan lakour." Be, nou bizin demann nou kifer, ou kitfwa, parski tou dimoun dir, "Wi, be, li pa mal ki nou nom enn period de rodaz pou enn ti period, e apre nou konfirm li." Me li kont lakonstitision. Wi, wi, wi. Mo pe dir, kitfwa se pou sa ki personn pa reazir tro britalman lor la, parski tou dimoun konn le merit di komiser Dip, par interim ou pa par interim. Mo konn li personelman, se enn dimoun ki bien devoue a lafors polisier. Donk, nou pou gete ki pou arive. Nou espere ki linterima pa vinn enn probation e ki linterima pa dir tre lontan. Lakestion de linterima, se konbien letan li pou dire. Fode pa ki, kouma dir, li enn interima permanan. Wi, e kitfwa enn kes ankour pou pran plis letan ki linterim. Posibleman. Akoz sa, personn pa oule al. E ki donk, tou dimoun, bann politisien morisien, zot reflesi kanmem. E donk, zot dir, "Bon, be, nou donn letan o Premie Minis get enn kou, apre." Wi. Apenn nome, nou trouv ICAC pe fer lanket lor li. Ah bon, ICAC pe fer lanket lor li? Le komiser de polis. Ah bon, mo pa okouran sa. Wi, enn lanser d'alert lor enn sezour. Ah bon, wi, wi, be sa, be, li bon. Prezimeman gratwi dan enn lotel an 2018. Be, li bon ki ICAC ankete, se so rol. E les ICAC fer so lanket, nou pa kapav anpes enn lanket de l'ICAC. Wi. Lor MTC, bien ki nou ti a kontan ki zot al inpe pli vit dan mo ka. Wi. Wi, la ou pe pled ou ka. Dan lor MTC, Ivan Collendavelloo, kouma ou reazir ou akeyir lanons d'enn kreasion d'enn Horse Racing Division? Mo pou dir ou fran fran, mo pa konpran sa zafer la. Mo pa pou al koz zafer ki mo pa konpran. Lekours, mo al, mo krwar, de fwa dan mo lavi, enn fwa letan mo ti tipti, enn fwa letan enn kamarad inn invit mwa. Mo pa konpran sa, mo ekout le deba, mo konpran le pwin de vi des uns et des autres, me initil mo pou al fer komanter lor enn zafer ki mo pa konpran, mo pou al mislead tou dimoun. Le MIC, mo sir ou konpran Litilizasion de fon. Bezwin de transparans. Ah ben oui, Ziska ler nou pa kone ki son le benefisier de fon du MIC. Mo regret la deklarasion de sa nouvo chairman la, ki dir ki li bizin atann kan li pou fer enn rapor pou li dir kisannla. Ena enn kestion dopinion de la sekirite piblik. Wi. Wi, MIC, mo, Donk, osi ou panse ki nou, le piblik bizin kone ki son le benefisier? Me li ti pou pli sinp pou tou dimoun, olie koze pe marse, inn donn entel, entel, entel. Me met sa lor latab, de tout fason, pli tar nou pou kone. Latransparans. Me met sa lor latab, enn fwa nou konpran. Me souvan, kan poz kestion lor sa bann zafer la, sirtou o parlman, zot invok bann kloz de konfidansialite, et cetera. Me ena osi lintere piblik. Non, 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 non. Lintere piblik pa kapav override le devwar de konfidansialite ki ena lor enn tranzaksion. Par kont, MIC, li, li ena enn devwar, piski li enn konpagni, de rann piblik so bann kont. Me pena nanye ki anpes li fer enn rapor interimer. Li sinp sa, piski ena enn presion lopinion piblik dan sa ka partikilie. Me fer enn rapor interimer, dir ala konbien kas nou done, me ki ena ladan. Depi, tout fason, dan 4 mwa, ou pou bizin dir li. Wi. Ou dir ki lintere piblik pa kapav override bann kloz de konfidansialite, mem si larzan piblik, larzan de kontribiab inplike? Non, get sa, mo pa dakor ditou, ditou avek tou sa bann koze ki mo pe tande la. Dan tou le pei di mond, lorski Leta ou enn organism d'Eta, pa selman sa, le prive, mo'nn fek fer enn lakor la avantier avek enn kamarad avoka, kot mo'nn met enn kloz de konfidansialite, toutafe normal ki bann zafer koumsa pa rant dan le domenn di piblik, pa parski, be, ki sa zistwar, se pa lintere piblik la, c'est du voyeurisme. Non, me kan public money Sa mem ki mo apel le voyeurisme, kan public money involve, se pou sa ki lor sa pwin la, sa nouvo chairman la, li pe swiv lalwa, kouma li ete. Kan mo rapor pou sorti, ou pou kone. Me selman, dan sa ka la, li ti kapav, kouma dir, fer enn interim report. Me ou pa kapav fer, kouma dir, enn kloz de konfidansialite, li pa existe dan enn kontra. Dimoun la inn kontrakte avek ou lor sa baz la. Kan bann lotel ki li Beachcombe, be se pa ki ete, inn donn, inn gagn larzan, li'nn dir, "Ok, mo dakor pou partisip dan sa skim la, kondision ki nou ena enn devwar de konfidansialite." Be sa, ou aksepte oubien ou pa aksepte. Eski ou trouv sa normal ki dan parlman pa kapav poz kestion lor State Bank, Mauritius Telecom, bann konpagni kot Leta aksioner mazoriter? Evidaman ki mo trouv sa normal. Evidaman ki mo trouv sa normal. Mo pa konpran ki sa lespes de kriz ki dimoun gagne. State Bank, tou sa bann sosiete la, zot kote an bours. Ki manier ou kapav al divilge bann zafer ki kapav afekte larzan bann investiser? Ki manier ou kapav fer sa? Ou dimoun ena ti aksioner, inn met zot larzan ladan, apre ou al disclose information dan parlman. Be ou pe amenn lafin de nou sistem ekonomik e finansie. Comment se fait-il ki tou dimoun kone enn minis, enn premie minis, konbien touse par mwa, me nou pa kone ki direkter, CEO enn kor paraetatik kot Leta aksioner mazoriter, nou pa kone ki so saler? Eski li normal sa? Be, wi, li normal, parski li enn konpagni. Ki mo pou dir ou? Malerezman, kan ou pe koz sa, ou pe remet an koz le fondasion mem de nou lekonomi. Fer atansion, sa kalite koze la kapav met nou pei azenou sa. Dayer, tou sa bann dimoun dan lopozision la, kifer kan zot, zot ti o pouvwar, zot ti pe dir mem zafer? Kan MMM ti premie minis, kan Parti Travayis ti premie minis, zot ti pe disclose tousala? Oubien zot ti pe dir ou nou pa kapav parski se bann konpagni liste an bours? Get bien rekord dan Hansard, toultan, kifer la, depi Pravind Jugnauth minis, zot nek vini, zot dir li pe kasiet? Ah non, mo pa dakor ek sa. Me pa bann konpagni prive a 100%, ena larzan di gouvernman. Presizeman, se bann konpagni inn investi. Se bann konpagni kot ena larzan piblik, ena ti aksioner, inn met zot lamone ladan. Ki li Air Mauritius, ki li Mauritius Telecom. Me le ti piblik, ti aksioner la, li anvi kone kouma larzan la pe depanse. Li al dan Lasanble Zeneral. Ena enn kestion sinp sa. Li anvoy so notis 14 zour avan Lasanble Zeneral, li poz so kestion. Eski tou bann kestion et repondi? Be, apre sa, li al lakour si li pa dakor. Konbien fwa mo'nn fer sa? Mo pa pou nom bann kes kot mo'nn al lakour, mo al fer enn piblisite pou mo travay davoka. Omwin de gran kes mo'nn fer sa. E mo'nn gagne. Dan enn ka, lot parti inn dir non, nou pou done. Wi. Non. Me Ivan Collendavelloo, Air Mauritius, non, nou bizin Air Mauritius an gran difikilte. Eski li pa normal kone konbien bann administrater pe peye? Bon, la, li inpe diferan la, hein? Parski la, nou pe koz dan enn sema partikilie, kot ena enn konpagni nasional ki limem ki amenn touris dan pei la, inn bizin met li sou enn rezim d'administrasion spesial, sou bann term ki finn aksepte par laksioner prinsipal. Eski bizin disclose, pa bizin disclose? Mwa, mo dir ou fransman, mo panse fode pa disclose. Parski li pou disclose kan pou ena finalman Lasanble Zeneral ou kiksoz. La, pou lemoman, fer atansion. Air Mauritius, enn zafer bien, bien sansib pou nou lekonomi e nou pei e nou tourism. E bizin sov li. Nou pa, e bizin sov li. La, se pa lemoman pou al get isi, laba la. Nou bizin sey sov lanplwa, ki pa enn zafer fasil. Mo tann bann koze ki dimoun pou perdi lanplwa. Li dramatik pou sa bann dimoun, bann anplwaye Air Mauritius la. Nou bizin sov lanplwa, nou bizin sov lakonpagni. Bon, bann administrater bizin pran bann desizion. Mo pa krwar ki zot pe leve gramatin, zot pe dir, "E nou vann enn avion." Mo panse ki tou bann desizion bizin mirman reflesi e nou bizin fer konfians a nou lalwa. Nou lalwa ki dir special administrator, li bizin fer sa koumsa, koumsa. E si li fane, be lalwa la dir ki bizin fer ar li kan li fane. Wi. Non, me lakestion de Jagdish, se enn konpagni, nou pe dir li an difikilte, e anmemtan pe pey bann fees ki exorbitan. Wi. Ou tann tou kalite sif ki pe avanse. Se pou sa ki nou ena drwa kone. Be non, mo pa dakor avek ou. Ki savedir ou gagn drwa kone? Laksioner prinsipal, ou gagn drwa kone. Laksioner prinsipal, se Leta. Wi, sa konpagni la, li pe la, manier ki mo pe konpran, li pe remiz a flo. Bann desizion pe pran pou ki, kouma dir, konpagni la pa koule net, kouma klerman li ti pe al koule. Bliye bann rezon, mo pa le rant dan le deba kifer li pe al koule. Me, akoz sa, ou al pilinge lor, se pa konbien ti kas, konbien gro kas ki enn dimoun pe gagne pou sov sa konpagni la. Apre, nou ava regle nou kont. Pou lemoman, nou sov konpagni la. Wi, me pena ranbourse sa. Be, geta, be, ena pourswiv, non? Ah bon? Be, ena pourswiv. Be, si ou panse ki special administrator, li neglizan e ki li'nn bez kas, e ki li'nn kokin kas dan Air Mauritius, be, ou ava pourswiv li pou li ranbours. Kisannla pou pourswiv li? Be, lakonpagni. Parski kan li fini remet, li pa la forever and ever, sa special administrator la. Enn zour li bizin ale. Li pou bizin ranplase par lakonpagni. Lakonpagni pou take over. Be la, nou ava regle bann kont. Wi. Me sa, fode gouvernman sanze enn zour pou kapav fer sa. Ah, be sa, mo pa kone. Mwa, mo pe dir ou ki mo linterpretasion de lalwa ete. E mo pa dakor ki, kouma dir, aster nou, nou pou vinn special administrators lor bann special administrators aster. Aster nou, nou pou fer lanket lor special administrators alor ki li pa ankor fini so travay. Me enn sertenn kontrol neseser. Non, ena enn sertenn reteni ki nou bizin ena dan nou bann komanter e dan nou bann manier ki nou reazir. Non, me bizin accountability. Non, accountability, mo dakor. Accountability dan le kontex de lalwa. Pa accountability dan lapres, dan laradio. Sorry. Accountability dan le kad de lalwa, ena lalwa pou sa. Lalwa kapav amande, kapav sanze osi. Wi, biensir, nou kapav sanze. Mwa, enn pake zafer, nou ti pou kapav reget sa Insolvency Act, ki tre dir anver bann ti konpagni, bann ti antrepriz. Tousala, nou kapav pou revwar, mo pena okenn problem lor la. Me pa akoz sa, nou bizin dir, e, dir konbien ti kas to'nn gagne dan, li pe travay, li. Mo tann dir, ena bann kontestasion lor larzan ki zot gagne lor enn deal, se pa ki ti fer. Wi. Fair enough. An tou ka, pa ti kas sa, Ivan Collendavelloo. Wi, me tou sa, ena bann mwayin de redresman. Wi. Enn mo de politik pou termine. Wi. Le ML, Mouvman Liberater, li touzour aktif, zot reini, zot biro politik reini. E sirtou dan kad eleksion minisipal, eski ena enn preparasion ki ankour e ou pou revandik omwin enn, de minisipalite? Rezional, tou resaman, nou diskit la. Se pa parski mo pa fer konferans de pres tou le semenn ki sa ve dir ki nou pa aktif. Le ML e la, nou zwenn, me mo pa fer boukou tam-tam, nou pran enn rezolision, nou pa fer tam-tam. Nou travay dan nou group de ML e mo kone ki tou nou bann kamarad ML pe ekout mwa zordi, mo salie zot dayer, e zot tou la pe avoy mwa enn pake mesaz, e Nou pe al ver minisipal, eleksion biento, sa lane la. Mo sipoze ki nou pou al dan eleksion minisipal, me nou bizin get Covid. Covid ki le problem. Wi. Me nou pa kapav, la demokrasi rezional, esansiel pou le fonksionnman. Parey kouma nou fer eleksion vilazwaz, selman eleksion vilazwaz ti dan enn kontex kot Covid ti fini disparet. Wi. Donk, pa ti ena problem. Wi, ena enn siez dan konseye ML ki vakan a Curepipe. Alor, ki pou pase mintnan? Ena enn siez di konseye ML, ena de siez de konseye MSM a Curepipe, e mo krwar enn siez konseye MSM a Vacoas-Phoenix ki vakan. Be nou pou al dapre sa ki lalwa dir. Wi. Wi. E mo kone ena enn zanr de reserve list ki existe, eski pou pwiz ladan? Wi. Ou depite de Rose-Hill, ki explike ki Rose-Hill, Beau Bassin otan abandone? Non, ou get bann larout, Li pa vre. Ou pe koz simin. Si ou pe koz simin, mo dakor ek ou. Me pa dir mwa lavil la abandone. Me si ou get bilan de sa ki'nn fer dan la minisipalite Beau Bassin Rose Hill, be ou pou dekonserte. Wi, depi 3 an. Ale, wi, kontigne. Par kont, ena enn problem semin. Wi. Dan Rose Hill. Depi 3 an, omwin. Non. Pa exazere. Wi, 3 an. Non, non, li pa depi 3 an. Ou'nn get lari Wellington, Rivière de Brun. Jagdish enn abitan de la rezion, hein. Mo kone, mwa osi, mo preske so vwazin. Wi. Donk, mo kone ki mo pe koze. Li pa depi 3 an, pa exazere, li napa depi 3 an, li depi 1 an edmi. Le mer pe dir 1 an edmi, me selman. Li 1 an edmi. Depi lepok metro. Me non, li 1 an edmi. Ale, wi. Get sa, nou pou persiste pou nanye. 1 an edmi, mem li boukou la. Se pa sa le problem. Li boukou. Le problem, se ki CWA, ki mo ti minis, dayer, inn kas simin, kontrakter inn ale, pa'nn repar simin. Aster bizin trouv enn solision. E lemer e RDA pe trouv enn solision. Ena kas? Pardon? Bizin trouv kas. Be, pou bizin trouv kas, de tout fason, sa, mo pratik sa bann simin la, mwa osi. Mo zoure parey kouma tou dimoun pe zoure kan mo pas lor sa bann simin la. Dayer, la, mintnan, kouma mo sorti kot ou, mo ena enn reynion ML, dayer, e mo pe ale, mo pou al zoure ankor, parski mo pou al pas lor bann simin kase. Me mo espere ki nou pou trouv lasolision. Wi. Ivan Collendavelloo, ou'nn get sa foto dan Indian High Com, Navin Ramgoolam e Pravind Jugnauth, tou sourir. Ditou, li pa anormal ditou. Wi. Mwa, mo zwenn, nou abitie zwenn nou bann kamarad de lopozision. Se pa la premier fwa ki Pravind Jugnauth zwenn Ramgoolam. Me la, mo pa kone. Me ant Navin ek Pravind, ti ena kanmem enn espes amertim, malerezman, mo pa kone si pa ti ena atom krosi oubien pa ti ena atom krosi. Mo pa kapav, dapre enn foto, mo kone ki santiman ena ant zot. Wi, me omwin enn relasion sivilize inn retabli. Wi. Depi, mo pa mem kone. Apre 9 an, bliye Navin, ant ou ek Pravind, ena atom krosi. Ah wi, tre bien, nou konpran nou tre bien. Dayer, mo ti temwin dan so kes. Wi. Pa'nn apel mwa, me pa ti neseser apel mwa. E mo avoka dan bann kes de petision elektoral. Biensir, nou ena enn diferan lor manier ki mo'nn revoke, me apar sa, mo solider de laksion gouvernmantal. Si ou pa ti le lang de bwa, aster ou'nn gagn li. Tann boukou rimer ki Ivan pe retourn dan gouvernman. Pa dir mo pa'nn tann sa bann rimer la. Mo tande bann rimer. Wi. Me mo pa, zame mo pa'nn pran ka rimer. Ou pa pret fwa o rimer. Ankor mwins palab. Wi. Me ou revandik ou pos nimero 2 dan gouvernman. Non, mo pa rant ladan. Mo'nn dir ou, enn kalite prinsipal ki mo ena, se lapasians. E sa, se enn gran zafer. Si boukou dimoun ti ena pasians, nou pei ti pou al lwin. Me ou pasians kapav ariv ziska 2024, eleksion. Li kapav ariv ziska 2024, ariv 2024, nou ava gete. Gagn 1 an 56 zour la, zordi. Wi, be demin li pou fer 1 an 57 zour. Wi. Donk, ou les bann zour ale. Permet mwa poz ou enn kestion ipotetik. Si le statu quo, dan ou ka, hein, ou dan lafer Saint-Louis, si sa perdire ziskan 2024, nou kapav kone ki ou pou fer? Nou pou gagn enn repons ipotetik an 2024. La, se lavoka Collendavelloo ki reponn la. Nou pou kone. Dakor? Wi. An tou ka, ou pe, paret ou pe mizot kelke soz, non? Non, mo pa pe mizot nanye, exsepte ki mo enn dimoun bien pasian. Mo pa ranpli de mwa mem. Mo fer mo travay kouma mo fer li, e ziska ler, sa finn et enn bon sikse pou mwa. Dakor. Wi. An tou ka, mersi Ivan Collendavelloo. Mersi boukou, Nawaz, mersi. Wi, mo'nn remarke ou finn rod met nou de lor defansiv o depar. Non, non, non. Ou dir nou finn atak ou. Kontrerman a zin 2020, zordi, sete pli kalm. Pli kalm. Sete pli kalm. Mersi boukou, Ivan Collendavelloo. Mersi boukou. Mersi, mersi a Radio Plus e a tou lezoditer e tou bann manm ML ki pe ekout mwa azordi e ki pe swiv mwa lor rezo sosio, et cetera. Voilà, merci aux auditeurs et internautes d'avoir suivi cette émission. Rendez-vous demain pour La Voix Maurice. Bonsoir. Eagle Brand Spices, Aprezan, plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.